Eyi aqşamlar, qıymetli dostlar! Siz ATR telekanalını seyir etesiñiz. Bugün çarşenbe ve er daim çarşenbe künleri olğanı kibi bizim canlı yayınımızda Yırla, sazım programması. Men can yürekten daa bir kere epiñizni selâmlayım ve ümüt etem, bu yayın da sizler içün ğayet meraqlı olur. Şunı qayd etmege isteyim, bugünki yayınımız özgün bir hususiyeti bar. Bugün bizler yırlarımıznıñ bir janrına bağışlamağa istedik yayınımıznı, bu ilâhiyler janrıdır ve bugünki yayınımız tolusınen bu ilâhiyler mevzusına bağışlanacaq. Bu aqta biz studiyamızğa bu yönelişte bir çoq bilgilernen belgilengen insanlarnı davet ettik. Bular bizim belli yırcımız Rustem ağa Memetov ve daa bir belli yırcımız Gülizar hanım Bekirova. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ ol. Ve elbette er daim olğanı kibi bizlernen Maqam ansambli ve onıñ yolbaşçısı Cemil ağa Karikov. Hoş keldiñiz epiñiz. Qıymetli dostlar, yayınımıznıñ başında şunı qayd etmege isteyim, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz, bizim telefonlarıñız siziñ bağlarıñıznı bekleyler. Demek, endi başlayıq, bugün tercimeial olmaycaq bizde, e, añanemiz biraz bozuldı, çünki em Rustem ağa da, em Gülizar hanım da endi bizim yayınımızda iştirak etken ediler, bizim seyircilerimiz yaqından bileler endi sizni. Demek, bugün ilâhiyler janrı. Mına, başından ilâhiyler degende bu nedir? İlâhiyler, elbet, olarnıñ temeli orta asırlardan kele. Bu diniy yırlar, yani fani dünyanen baqi dünyanıñ arasında olğan bağnı ve insannıñ dünyada yaşayışınıñ bir tüzetüvi, Bu nümüneler, çeşit türlü ibareler qoşulğan. Bunı yazğan adamlar episi felsefiy ceetinden çoq bilgili, çoq aqıllı adamlar yazdılar. Mustafa ağa, ya çoqusı orta asırlarda yazılğan. Yazğan adamlar, olar din adamlarımı ya da. Zaten orta asırda din pek sağlam edi. O, soñ bizni başladılar. Er bir adam din adamı edi. Din, er bir insan Özü dinni sağlam edi, qaysı din olsa olsun. Soñ başladı bu yigirminci asır bizni şaşmalattı, bilesiz. 70 yıldan ziyade biz dinsiz yaşadıq. Demek, Alla Taalânı red ettiler ve ateizm başlandı. Amma çoq şükürler olsun, aqıllarını toplap, dünyada bu dinsiz dünyasını yıqtılar da, şimdi biz kene dinge qoşuldıq ve şükürler olsun, dinimizni kütemiz. Camilerge barmağa imkân bar ve bu ilâilerni oqumağa imkân bar, balalarımıznı sünnet etmege imkân bar, bular episi yasaq edi bir vaqıtları. Yoq, men niçün soradım, nu, bekim, bilmeyim, bekim imamlar ya da bu din, dinnen oğraşqan insanlar yaratadırlar dep belledim, onıñ içün. Elbet, dinge yaqın insanlar yarata, lâkin aytqanıma köre, episi dinge yaqın ediler. Bizim Qırımda da bar edi öyle efendiler, mına Qarasuvbazar şıyıqları, olarnıñ da ilâileri bar bir sıra. Olarğa ayrı yanaşmaq mümkün. Emir Celâl şıyıq, Emir İlyas şıyıq, demek, daa bir sıra başqa şıyıqlar, olarnıñ da ilâileri bar. Mına bu bizim oqulğan ilâilerniñ çoqusı, elbet, orta asırlardan kelgen Yunus Emreniñ sözlerine yazılğan. Atta İlâilerniñ soñlarında müellifniñ adı da keçe, soñki beyitlerinde. Bir beytte, e? Ebet. Misal içün, bunıñ meddahi Suleyman dey. Demek, onıñ meddahi degeni, onıñ avtorı. Bu ilâilerde pek çoq arap sözleri qullanıla. Biz olarnı tam olğanı kibi añlamasaq da, onı biz şu mevzunıñ ketkenine köre, fikirniñ ketkenine köre Añlaymız onıñ manasını, çünki o çıqıp qalmay, o şu mananı berip kele. Meddahi degeni, nu, babam da añlata edi, bu avtorı, bunıñ müellifi. Bunıñ meddahi Suleyman, oqulsın er yerde, er an. Mına şu Suleyman adlı ilâi, mına mında, bu enbiyalar, nu, oğa baracamız daa. Bu, ey enbiyalar serveri, Bu zikir ilâisi, biz bundan başlamağa isteymiz asılda. İlâiler aqqında daa nasıl malümat bereyik? Bizde de öyle, biz olarnıñ üstüne mahsus çalışqanımız yoq amma. Ya qırımtatarlar arasında bar edimi? Qırımtatarlar arasında ilâhiler müellifleri? Bar edi. Bar edi, amma olarnıñ adları ayrıca qalmadı. O, olar bu eski, demek, kitaplardan ögrenip, özleri. Sesli adamlar bunı dualarda ayta ediler. Atta bizim, demek, mına ilâiy kitabı çıqqan edi 96, 97 seneleri, Riza Fazıl ve Abdülvait Sahtara, o ilâiyler, yüz Anda ilâiy. sözler tek, e? Tok sözler. Bunda eki-üç tanesi nota alınğan, amma soñ mına endi notalı, bütünley 70 ilâiyge yaqınında notanen alınğan. Bular endi kelecek nesil bunı qoyıp çala bile, bu ğayıp olmaycaq. Bu endi büyük yeñiş bu. Nota, notağa alınğanı balaban bir ğalebe. Onıñ içün ilâiler dualarda aytıla edi. Duanıñ soñunda aytıla edi çeşit manada ilâiler, qara yerler, endi insannı defin etip kelgen soñ şu bu dünya fani, Bunda qalınmay degen ilâiler bar. Er, er kes, çünki doğğan ölmeden qalmaycaq. Doğmadan qalmadıq, ölmeden qalmaycamız. Onıñ içün biz bu manalı ilâilerni ğayıp etmeye aqqımız yoq. Buları quvetimiz, küçümiz, ğayretimiz yetkence bularnı yaydırmaq kerekmiz. Keleyatqan nesilge añlatıp qaldırmaq kerekmiz. Bütün tırışqanımız mına Cemil çoq balaban küç-ğayret Masraf etti bunıñ üstüne, sağ olsun, azırledi. Ebet, epimiz qoşuldıq. Bizim babayıñ ilâilerinden alıp, onıñ yazılğan kassetaları bar babayıñ, olardan alıp ve başqa adamlar da, sesli adamlar qoşulıp, demek, Riza Fazıl, daa adlarını bilmeyim, qoşulıp, demek, özleriniñ ilâilerini mında qoşuldı. Ya, baqıñız, mına yırlar da, e, halq yırları deymiz, soñ bir müellif yazğan yırlar ola. Evet. İlâhiler arasında öyle şey barmı, mına Halq ilâhisi olması mümkünmi? Ebet, zaten uzaqtan kelgen şeyler episi halq. Eger onıñ avtorı qoyulmağan olsa, anda müellifi Aslında er bir qoyulmağan şeyniñ olsa. bir müellifi bardır, e? Bardır, mıtlaq. Er bir halq yırını da Onı bir bir istidatlı insan dünyağa ketire, soñ onıñ ağzından birevi eşite, o da bir bir şeyler qoşa, o da bir şeyler, amma onıñ esası coyulmay. O, güzel bir maqam doğurğan olsa dünyağa, o maqam ölmey. İ, sözlerinen maqam eger güzel birikse, ilâiy olsun, yır olsun, o ölmey, o devam ete, yaşay, asırlarnı keçe. Mına bizim halq yırları, olar pek manalı, olar pek teren, e, sözlerinen maqamı öyle bir birikken, onıñ içün de olar bizim künümizge yetip keldi. Amma şimdiki beş daqqalıq yırlar bar, e, men seni sevem, sen meni sevesiñ, bitti onnen. Taralli-vali, bir-eki dambur-dumbur artından, manasız da olar. Olar manasız. Onıñ içün olar beş daqqalıq yırlar deyler olarğa. Olar ebediy qalmaylar. E, doğru. Ya, Rustem ağa, mına siz aytıp keçtiñiz bile, men ne soramaq isteyim, mına sürgünlikte biz ilâhiylerni bir yerde icra ete edilermi? Ete ediler. Mına şahsen men pek çoq dualarda eşittim. Yoq, dualardan ğayrı. Dualardan, yoq. Bu tek dualarda icra oluna edi. Ya qartlar toplansa, Musafirlikke barğanda men çoq eşittim. Bizge şu babamnıñ aqranları ya babamdan büyük adamlar kelgende, Abdülvait aytsa bir ilâiy, oqusa bir ilâiy degen, babam soñ qulağına qolun qoyıp böyle bir nasıl ilâiy? Soñ sımarlay ediler mana böyle ilâiy aytıñız. Soñ ayta edi. Otura ediler. İlâiylerniñ manasını talil ete ediler bir-biriniñ arasında. Öyle demek meraqlı aqşamlar ola edi, ebet. Gülzar hanım, mına men bilem, siz Kolçuginada yaşağanda. Bulğanaq. Bulğanaq, e, Bulğanaqta yaşağanda bir mektepke oşağan bir şey, e, teşkil etken ediñiz anda. Ben mektepke degil, lâkin bizim onda ansambl bar edi. Demek, Kolçugin, Prudovıy degen bir köy, onda Qambar eskiden onıñ adı. Analar kelip. Qamber. Qamber, e. Analar kelip, Gülzar hanım, rica etemiz, bu balaçıqlarnı bir yoldan toplasañız da, Bir şeyler ögretseñiz, dediler. Kerçekten de men olarnı topladım. Bizde onda klub bar edi. Men onda, demek, zavklub olıp çalışa edim. Müdiri, demek. E, ve başladım olarnen, demek, meşğuliyet yapmağa, oyun, yır, işte, bilgenlerim ögretmeye. Soñ bir yılı, 92 senesi, dedim, şimdi toqtañız, şimdi bizde Oraza bayram. Maña dediler, evelden, eki afta ögüne, müdirimiz dedi, Mıtlaq iştirak eteceğiz Oraza bayramğa bağışlanğan bir kontsertte. Soñ dedim balalarğa, şunı men, bu ilâiy ögretmek pek qıyın şey degil, çünki onda alet kerekmey bir şey. Men, demek, ilâiyni başlaycam, olar menim artımdan devam etecek. Eki afta er kün kontsert gece biz bu ilâiylerni, öyle beş tane ilâiy. Öyle güzel ögrendik ve o ilâiy öyle bir çıqışta Türkiyeden pek çoq musafir bar edi. 92-de Türkiye aqa edi mında, demek Qırım körmek içün, bizim milletimizni körmek içün ve topraqlarını körmek, Vatandaşlar çoq kele ediler. Yoq, özüniñ işte baba-dedesiniñ toprağını körmek içün bir avtobus musafir kelgen edi. İnanıñız, öyle ağladılar, men belledim, öyle kocaman bir balaban Türkiyede yoqtırdır daa böyle şey. Amma Bar, olar bizimkine olar, meraqlandı. e, soñ, demek, quvanğanırdılar biz böyle şey yapqanımızğa. Ğayıp olmağanımız. Bayağı men o balaçıqlarnen, demek, çoq camiler açtıq ve büyük bayramlarda mına Ukraina teatrinde işte onda iştirak etken edik, Çobanzadeniñ, demek, Merasimlerinde. yıldönümine, soñ Sabri apteniñ, soñ bir atta bir kere İlyas ağa dedi, Gülzar, bularğa ton berme, İlyas Bahşiş rametli, bularğa ton berek kerekmi berme? Yoq, İlyas ağa, dedim, ton degeni bir nota, demek, kerek yerden al. Yoq, kerekmey, İlyas ağa, dedim. Soñ biz ilâilerni aytıp çıqqan soñ, öyle bir ayaqqa turdı millet, İlyas ağa, inanıñız, kelip, er bir balaçıqnıñ mañlayından öpti. Maşallah sizge de. Biz o vaqıtta beş tane, o pek güzel bir şey, pek güzel bir şey. Ya Gülzar hanım, balalar. Yedi oğlan, yedi qız edi. 13 tane oğlan, 12 tane qız edi. 25 tane bala bar. Urbaları milliy urba kiyingen edi, mahsus urbaçıqlar, olar tura o urbaçıqlar amma. Ya balalarınıñ özleriniñ munasebetleri nasıl edi? Belki olar başqa yırlar yırlamağa. Yoq, mına, inanıñız, ansamblde olğanda yaramaz ola ediler. Bazı zamanda men olarğa bağıra edim. Köy balaçıqları, olar episi köylerden kelgen. Ve kene köyge tüştiler, azçıq nasıl deyim, tertipsiz, yani qavğa ete ediñ olarnen, çeşit türlü aylana ediler, çeşit türlü şeyler yapa ediler. İlâiy oqup, oqutıp başlan soñ, bular tındı bir arada. Men de oña emiyet bermedim. Bir daa desem, bir daa aqlıma keldi bu balalar, dedim, ne böyle tınç oturalar? Soñ dedim, balaçıqlar, siz, dedim, bir zamanda yaramaz ola ediñiz, şimdi ne oldı ya sizge desem, Gülzar hanım, ilâilerniñ içinde Pek qorqunçlı sözler bar, qorqamız, dediler. Kerçekten de onda nizamğa, tertipke çekilgen sözler er alde. Onıñ içün olar, demek, qorqa ediler. Ya ilâhiler özleri çeşitleri boyunca bölünelermi? Ebet. Nasıl çeşitleri? Misal içün, nelerde, qına gecesinde, qına gecesi ilâhilerni oquy ediler. Ana şimdi qız evinden ayırılacaq, östi işte belli bir derecege. Toy, toyda bu. Toyda. Evet, toyda, eski Çünki evelden bir kün ögüne qına gecesi yapa ediler, qızlarnı, ep qızlarnı toplay ediler, tizeler, demek eki doğmuşlar qına qoya ediler. E, qına qoya ediler kelinge ve o yarın endi ketecek ebediy bu evden başqa bir ailege. Onda acınıqlı soyları da bar edi, kelin ağlay edi bazamanda. Ana öyle bir derece-derece ilâiler oquy ediler. Soñ men bir şey aytmağa isteyim. Evelden, demek, bir insan bu dünyanı, demek, terk etkende, gece, bütün gece ve insannıñ o defne etme, ya çıqarmağance evden, misal içün, yumaya, cenaze namazını qıldırmaya ilâiy oquy ediler. Neçün deseñ, ilâiy oquğanda kelip kirgen insan Bağırma çekine. Em laf etmez. Laf etmeye çekine. Devamlı ilâiler. Bir ilâi, ebet, ebet. Bir ilâi başlay, bir ilâi bite, bir başlay. Soñ adamlar kelip, özleriniñ yanıqlarını bildirip, ilâi oquğanda ağlaylar içten, yani böyle bağırıp şey etip degil, içten ağlap. O, o adet endi bizden biraz coyulğan edi, bizde öyle şey olmağan edi. Amma şimdi Men bir-eki dane rametli olğan insanlarnıñ cenazesinde eşitken edim, bir qadınçıq öyle güzel ilâiler söyley edi. Er alde, men belesem, bular devam etecek, yavaş-yavaş bular yine qaytacaq. Demek, toyda da ilâhiler Mına kiyev, qına gecesinde. Mına kiyev ilâhisi bar, mına subet olsun bu gece, bu aqşam namazından soñ, endi namaz qılğan soñ kiyevni alıp kirecekler, dostları bunı Böyle alqanıñ içine alıp, mına bu subet olsun bir bu gece, pek meraqlı sözleri bar onıñ. Demek, sevda olmağanlar sevda olsunlar, onda pek yahşı sözler, bu böyle ilâilerni bir çıqarmaq kerek, öyle bir mevzu yapmaq kerek, olarnı çıqarmaq kerek. Biz bu az azırlıq kördik de, bugün yalnız bu başlanğıç olsun, amma mevzularnı deñiştirip çıqara bilemiz ve suv selâları bar, o da bir ayrı bir ne. Çoq adamlar olarnıñ maqamlarını bilmeyler. Suv selâsı endi üçünci, ekinci suvnı yuvğan soñ başlana, üçünci suv bitkence suv selâ oqula. O, pek meraqlı bir şey. O da bu fani dünyanı terk etip, baqiy dünyağa avuşayatqan mevtanı ozğarğan bir şey ve qalğan insanlarğa nasiat. Epimiz bir kün bu salağaçqa yatacaqmız, epimiz bu künni bir kün körecekmiz degen şeyden, onıñ içün insanlarnı terbiyeley, insanlarğa sabır aşlay. Yani bir yaman bir şey yapacaq olsa, insan toqtala. Terbiye da bu. Bu nasiat. Onıñ içün bu şeyler nafile degil, bularnıñ episiniñ büyük bir neticesi bar, büyük bir maqsadı bar, tesiri bar. Men bilesiñ ne tüşünem, asılında, demek, ilâhiylerniñ tamırı arap, arap tilinde olması kerek, e? Arap sözü çoq. Ya da bu şart degil? Ebet, biz içün ya yalnız arap tilinde olsa, misal içün, biz Qurannı oquylar, dualarnı oquymız arap tilinde, lâkin biz olarnıñ tercimelerini bilemiz. Ya biz cemaatqa bunı oquğanda, misal içün, Bunı bizden ögneki nesiller tüşüngendir. Bu seniñ aytqan sualiñ bek meraqlı sual. Ebet, añlaşılsın dep, arapçadan çevirgendirler bizim tilge, türk tiline yani. Onıñ içün. Er bir musulman halqnıñ öz tilinde. Mıtlaq, mıtlaq. Amma olarnıñ bir tamırı da bardır. Ya Qurannı da tercime ettiler de. Er bir tillerge, bizim tilge de mına Riza Fazıl tercime etti. Bilemiz epimiz, bizim tilge tercime etilgen Quran bar. Şükürler olsun. Onıñ içün er şeyin temeli bar, er şeyin manası bar, tesiri bar. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Subetimiz kerçekten de pek meraqlı. Belki sizler, sizleriñiz de bir bilgileriñiz ya da malümatlarıñız bardır. Buyurıñız, çette qalmañız. Rustem ağa, siz, biz bilemiz, siziñ babañız hususan bu meselede bir çoq oğraşqan edi ve çoq bilgisi bar edi. Mına, işte, nasıl, tarih nasıl oldı, babañız, işte, mahsus ilâhiylernen başladı meraqlanmağa? Babam yaşlığında pek yırlağan adam edi, çoq yüzlernen yırlar bile edi, güzel ses saibi edi. Soñ yırlağan adam ilâhiy da ses talap ete de. Soñ, ebet, yaşı yükselgen soñ, ilâilerge emiyet berip başladı ve olarnıñ cıyıntığını yaptı. Başta yır cıyıntığını yapqan edi, güzel cıyıntıq. Soñ ilâiy cıyıntığını yaptı, bar edi. Qayda bir dua barsa, o dua nege bağışlanğan dua? Ola dualar ev duası, misal içün, ya, demek, rahmet olğan adamnıñ Duası, tam, üçleri, üçü, yedisi, nu, künü, ölgen kününiñ sayısını. Amma bar, ne deyler, bir şey, şimdi tapalmayım onı, adalğan, adalğan, yani men bınav, mınavı şeyge nasip olsam, saip olsam, ya mınavı şeyni yapıp olsam, Bunı, bunı yaparım. Adadım dua, adalğan dualar. Onda barıp, ebet, Anavı ağır, qara yerler içün, ölüm içün ilâiler aytılmay. Çeşit manada ilâiler. Balalar içün de ilâi bar. Mına, balalar pek meraqlı, sarı çeçek. Sarı çeçekten soray, demek, efendi, sarı çeçek oña cevap bere. Pek meraqlı. Bunda aytıldı o, keçken mına on bir ayın sultanı yayınlarında alıp barıcı Nureddin. Nureddin Sarı çeçekni ayttı, amma onda pek çoq çeşit neleri bar onıñ, beyitleri. Bizde başqa beyitler, o aytqan beyitlerni men eşitmegen edim. Demek, balalar içün pek güzel bir ilâiler bar. Sağ oluñız, bizde telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam çekşeleriñiz mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Men ister edim, mına şimdi baqam, bek quvanam Gülzar aptenen Rustem ağanı aytqanına. Bilesiz, menim bir sualim bar edi. Mına biz Seyitler rayonına meni alam vefat etkende istediler ilâiyeler oqumağa. Nedir molla? Dedi, Yoq, onıñ yanında, ölüniñ yanında öyle şeyler oqulmay. Niçün öyle şeyler eteler kider yerlerde bu mollalar? Men isteydim bilmege, mümkünmi oqumağa, yoqsam yoq? Dua oqumağa olmay, Sağ çünki, oluñız. çünki dua oqumağa olmay. Onı, buyurıñız, duağa kitapçıqta da bar. Çünki daa temizlenmegen mefta. Ondan o bir odağa oqumağa mümkün, yanaşa odada, lâkin o meftanıñ yanında onı abdest aldırmağance, onı uç su yuvmağance, demek, dua oqulmay. A ilâiy aytıla bile. Çünki insan can bergende er türlü allarğa oğray bile. Onıñ içün o sebepten meftanıñ yanına dua oqulmay. Amma Rustem aytqan kibi, kerçek, yanaşa odada mülkün oğa bağışlap dua oqumağa. Demek mümkün edi. Ebet. Molla yasaq etti? Yoq. Aytam da, o mefta yuvulmağance onıñ yanında oqulmay. Yoq, ilâhiy. Amma ilâhiy mülkün, neçün? A, o qadınçıq dua soradı. Yoq, yoq, ilâhiy soradı, ilâhiy. İlâhiy mümkün. İlâiy mülkün tügül, kerek. Mına aytam da, bizim adetimiz bar edi evelden, adamlar bek ağlamasın, çeşit türlü allar Şu bar. ağlamalarnı toqtatmaq içün ilâiy sesi çıqa edi. İlâiy oquy ediler ve o em meftağa, em, demek, etrafında yanıp oturğan insanlarğa büyük bir faydası, bir, nasıl deyim, melhemi, tesiri, ebet. Onıñ içün kerek edi oqumaq. Elbette, çoq yıllar devamında halqımız em medeniyetten, din ceetten, çoq şeylerden marum etilgen edi ve şimdi yavaş-yavaş bu bu adetlerimizni qaytaramız. Bu tabidir, elbette, bir, belki molla bilmeydir bunı. Bilmegen soyları da bardır, ebet. Ya biz endi başladıq, yavaş-yavaş dinimizni qaytarmağa. Yavaş-yavaş biz şimdi canlandıramız. Misal içün, bizim dostlarımız, yaqın dostlarımız, Rustem pek yaqın dostu, rametli olğan edi, onıñ ömür arqadaşı bile edi men ilâiy oquğanım, yalvardı mağa, o pek ağır edi, lâkin Ve insanğa ilâiy aytmaq pek ağır. Neçün deseñ, mefta bir yerde yata, demek, men de oğa yanam, amma o sesin, o neler nasıl çıqaracasın, amma Em rica özüniñ yaqınıñ olsa, daa ziyade. Amma rica etti, Gülzarçığım, mülkün olsa, dedi, soñ mecbur ayttım, napayım, ağlay-ağlay ayttım. Ana, böyle Bizde şey. daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñ. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ahtem Seyrakovич, men sizge, Rizvan beyge ve Rustem ağama sevalim böyle. E, buyurıñ. Mına şunçik biz sizni baqamız ve siz mına şunçik ayttıñız, bu ilâhiler episi arap tilinde bolmaq kerekim. Ya biz же qırımtatarlarmız, olar arap bolsa, biz añlamacaqmız da olarnı. Ya biz añlattıq da onı. Yoq, men soradım, men aytmadım. Yoq, mına siz aytasız, mına biz, bizde men olarnıñ başqa yerlerde barsam da, mına Araplar, ya türkler, başqa milletler, ya biz же qırımtatarmız da. Bizim Doğru. tilimizde bar olar. Mına çıqardıq da bizim tilimizde bar, kitaplar bar, ilâiy kitaplar. Ana men Rustem ağam şu mına daa soñğı vopros. Buyur, Rustem buyur. ağam ayta, biz Qırımğa keldik, bizni eñ güzel ana tilimiz, canlı tilimiz bar dey. O içün bizni mına bu er şeylerin Şu ana tilinde biz añlamaq kerekmiz. Doğru. Mına şuncık ayttıñız, 70 yıl. Mına men 43 yaşındam. 43 ya endi oqup başladım bu şeylerni. Pek doğru. Maşallah. Maşallah sizge. Çoq sağ oluñız. Ondan da ğayrı şimdi E, sağ oluñız oqucamız, yayınımızğa inşallah, qoşulğanıñız içün. Qırımtatar tilinde oqucamız şimdi ilâhiyni. 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşulma, qoşul, qoşula bilesiz, qıymetli dostlar. Diñleyik bir ilâhiyni, e? Evet. Nasıl ilâhiy olacaq? Şimdi, Manasını biraz, Rustem ağa. Manasını, mına, zikir ilâhisi bu. Bu ne demek? Zikir ilâhisi, bu, kene de Azreti Muhammedni şereflegen, oğa merhaba aytqan ve onı dünyağa kelüvi ne qadar büyük bir tesir etti dünyağa. Ey, enbiyalar serveri, ey, evliyalar rehberi, insu-can peyğamberi, Ya merhaba, ya merhaba, doğdı Muhammed Mustafa. Onı, sen canların cananısıñ, alemlerin sultanısıñ, Haqnıñ bizge ihsanısıñ, ihsanı, bahşışı, ihsanı. Ehlen ve sehlen, ya merhaba, ya merhaba, doğdı Muhammed Mustafa. Böyle sözlernen şerefliy Muhammedniñ dünyağa kelüvini. Mına, peyğamberler oldı, peyğamber oldıñ şol zaman, alemde yoq edi nişan, daa öyle peyğamber yoq edi. Qurban saña baş ile can, ehlen ve sehlen, ya merhaba, ya merhaba, doğdı Muhammed Mustafa. Ne qadar manalı ve tesirli ve yüksek seviyeli sözler. Rustem ağa, ya müellifi bellimi? Müellifi bunda belli degil. Bu, bu ilâhide yoqtır müellif. No, bu, Episinde yoq. O, demek ayrı bu bir... qadimiy bir ilâhi, Evet, doğrumı? evet. Bu, belki bu ilâhini... Orta asırlardan, Ebet, belki orta bundan da asırlardan erte. bir yerden kelgen bir şey, ebet. Mına, bu müellifler arasında, mına, Yunus Emre, Süleyman Çelebi, Mevlâna, ulu Mevlâna, onıñ aslı adı Celaleddin Rumi belli, amma ulu Mevlâna. Mevlânalar çoq, lâkin bu ulu Mevlâna. Bu 900 yıl evelsi yaşağan ve pek çoq ibareler yazıp qaldırdı. Aqıllı, aqıllı şeyler. Bu Konyada onıñ büyük türbesi bar. Biz çoq seferler onda barmaq qısmet oldı ve onıñ doğğan künlerine aftalarnen onıñ doğğan kününi şereflep ilâiler festivalleri yapalar. Biz de onda barmağa qısmet oldı. Mına, E, biz soñ laf etermiz. Soñ laf etermiz. Çünki laf pek çoq. Aydıñız, diñleyik, soñ devam etermiz. Zikir ilâhisi. Zikir. Dağlar serveri, ey evliyalar rehberi, İns-u can peyğamberi, Ehlen ve sehlen ya merhaba, Hay hay ya merhaba, ya merhaba, Doğdu Muhammed Mustafa. Peyğamber oldun şol zaman, Alemde yoq edi nişan. Qurban saña baş ile can, Ehlen ve sehlen, ya merhaba, Hay hay, ya merhaba, ya merhaba, Doğdu Muhammed Mustafa. Sen canların cananısıñ, Alemlerin sultanısıñ, Haqqın bize ihsanısıñ. Ehlen ve sehlen, ya merhaba, Hay hay, ya merhaba, ya merhaba, Doğdu Muhammed Mustafa, Hay hay, ya merhaba, ya merhaba, Doğdu Muhammed Mustafa. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Ve maqamı pek böyle, nasıl aytam, yürekke tiye. Ebet, ya sözleri nasıl? Ne qadar yüksekke kötere Peyğamberni ve onı red, onı sevgen, sayğan, onı ürmet etken ümmetini kötere de. Ebet. Asıl, asılda er bir ilâin özüne köre dülber maqamı bar, er bir ilâin. Qaysı ilâi olsa olsun, bizimki olsun. Demek, ana, seyirci aytqan kibi, Arabistanda olsun, qaysı bir musulmanlarda ilâiy söyleseler, er bir ilâiyn özüne köre dülber maqamı, yeter ki, bilsinler maqamı, bilmeyip söyleseler. Lâkin tekrarlanğan da ola. Amma maqamlar pek oşay, e? Ebet. Ya da maña öyle eşitile, bilmeyim. Bilesiñ, ola öyle, Sözleri başqa, amma maqamı bir. Öyle de bar. Başqa manağa şu maqamnı netkenler, qafiye tüzgenler ve başqa manada kete ilâi maqam kene şu. Mına, onı Cemil de bile. Yani bir qaç tane variant ola bile. Evet. Bir sözlerge bir qaç tane muzıka maqamı. Ya mına yırlarda bağlaması var, e? Rusça aytqanda pripev degen şey. İlâhilerde olamı? Ya mına köresizmi, bunıñ da bağlaması bar. Ya merhabası bağlaması. Ondan da ğayrı men ne aytmaq ister edim, tevhid ilâhileri bar, olar solo icra etile ve vaquf ilâhileri bar, olar horden, yani ansambl topnen, qaç adam icra ete. Böyle hususiyetleri de bar. Ebet, ebet. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de öz sualleriñizni bere bilesiñiz. Buyurıñız, çette qalmañız. Biz bekleymiz sabırsızlıqnen siziñ telefon bağlarıñıznı. Belki yañı-yañı malümatlarnen tanış olurıq. Ve Rustem ağa, bundan evel ayttıñız, Konyada büyük festival. Men bilgenime köre, siz de bir qaç kere Er yıl ola o festival. İştirak ettiñiz. Mına o festivalda çıqarılğan buklet, demek, qaç memleketten kelgen, onıñ adı, birinciden mına köstermek mümkün, Bütün diller onı söyler. Ne qadar manalı, ne qadar faziletli, mına, bütün diller onı söyler. Soñ, demek, mına bizim Mına, İraqtan kelgen, Makedoniyadan kelgen, Qazahstandan kelgen, mına bu İraq olsa kerek, bu, bu da bir memleket, Türkiyeden. Soñ baqıñız, bu Mısırdan. Mına bu bizim gruppa. O vaqıt resim çekkende, mında çekildi da, episi yoq amma, anda basqanda mına bu resimni köresiz, biz epimiz qalpaqlar kiyip, milliy qıyafetnen böyle güzel bir çıqış yaptıq. Bu 2007 senesi edi. Soñ 2008 senesi de bizni davet ettiler kene o festivalğa. O vaqıt bir qadın sesi de qoşulsın dediler. Gülzar hanım da milliy qıyafet kiyip, qısmet etse onıñ da kopiyası kelse sizlerge taqdim etermiz, kösterirsiz inşallah. Pek güzel olur edi. Ya Rustem ağa, mına anda olğanda bu festival devamında, misal olaraq, Mısır ya da İraqtan çıqtılar, başladılar yırlamağa ilâhiy, siz ayttıñız, vay, ya bizde de öyle soyu var. Öyle olmadı? Yoq, yoq. Hiç de benzegen soyu yoq edi. Er bir milletniñ özüne yaraşa maqamı bar. Atta Türkiyede bile o qadar biz yaqınmız türklernen, mezhebimiz de bir, tilimiz de bir, tarihimiz de bir-birine sarılğan, qoşulğan. Amma olarda başqa ilâiler, bizde başqa. Tekrarlanğan bar. Mına Sarı çeçek, soñ Munacat, Soñ da cennetten çıqtı Adem, böyle belli ilâiler bir sıra daa mümkün saymağa. Olar anda da bar, mında da bar. Misal içün, şimdi Gülzar hanım da oqucaq bir ilâhiden, Evet. Su cennetiniñ irmaqları. Mına. Türkiyede de bar bu ilâhi, bizde de bar. Türkiyede de bar, bizde de bar. Onıñ manası nede, ne aqqında? Evet, evet. Şimdi. Şu cennetniñ irmaqları, men bilesem, Cennetniñ güzel, Adından biraz e, añlaşıla, ebet, e. cennetniñ güzelligin, yani insan onda, debek, nasip olsa cennetke İstesin tüşmege, cennetke e, barmağa, ebet. onda pek güzel sözleri bar, pek yürekke yatqan sözleri bar. Men şimdi oqusam. E, şimdi biz oqurıq, bir daqqaçıq bizde telefon bağımız bar, Buyursınlar, Yahşı, buyursınlar. yahşı. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Biz diñleymiz diqqat ile, buyurıñız. Üzüldi ğaliba bağımız. E, üzülgendir, bir şey yoq. Demek. Devam etemiz ilâyemizni. Çıqmış İslâm bülbülleri, Öter Alla deyü, deyü, Subhanallah, Sultanallah, Her dertlere derman Allah, Salatullah, selamullah, Aleyke ya Resulallah. Aydan aydındır yüzleri, Şekerden tatlı sözleri, Cennete Gezer Alla deyü, deyü, Subhanallah, Sultanallah, Her dertlere derman Alla, Salatullah, selamullah, Aleyke ya Resulallah. Yunus Emre var yanına, Qoyma bugün yarına, Yarın Haqqın divanına Çıqan Alla deyü, deyü, Subhanallah, Sultan Alla, Her dertlere derman Alla, Salatullah, selamullah, Aleyke ya Resul Allah. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile bizlernen bağlana bilesiz. Biz yayınımıznı devam etemiz ve bizde endi bar telefon bağımız. Diñleymiz sizni diqqat ile, buyurıñız. Alo. E, buyurıñ. Sayğılı Ridvan bey. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ya Rustem ağa körünmey o yerde. Rustem ağa mında. Selâm aleyküm, sayğılı Rustem ağa. Aleyküm selâm. Sayğılı Gülizar hanum, Ridvan bey, çalğıcılar. Sizni rahatsızlay Mamut Sultan qasabasından Sitmer. Pek memnünimiz, Sitmer bey. Men adım Sitmer. Sayğılı Gülizar, mına sizni şunçik diñledim, men doğrusını aytqanda ağlaycam keldi. Biz beraber bir mektepte oqudıq, beraber östik. Onıñ içün anı siz ilâhiyni oquğanda bütün rağmetler episi köz aldıma keldi. Doğrusını aytqanda, tap bir türlü yüregimizge pek tesir etti. Onıñ içün çoq sağ oluñ, pek yahşı şeyler aytıp neme etesiz. Çoqça öyle şeyler olsa, mına epimiz oturıp baqamız, quvanamız, bala-çağadan beraber. Doğrusını aytqanda, bir türlü Alla siziñ sağlıqlarıñıznı bersin. Sağ oluñ. Cümlene. Siz de çoq sağ oluñız, Seytmer bey, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Büyükten-büyük teşekkürler sizge. Ve şey, Seytmer bey aytqanı kibi, ilâhiyni oqudıñız deyler. Onı oqudım aytalar, e, doğrusı. Elbette, çünki yırladıñ deseñ, biraz kelişmey, o oquma sayıla, ebet. Yır da yırlana, amma ilâhi oqula. Demek, ilâhiyler bütün musulman dünyasında bar. Er bir milletniñ öz maqamı, öz sözleri, e? Evet, evet. Men endi añlağanıma köre, işte bu mevzu pek meraqlı edi maña da. Ya mına endi bir mektepler ya da bilmeyim merkezler, bu ilâhiylerniñ bir tertipi, olarnı nasıl doğru yırlamaq kerek ya da işte muzıkağa muzıka mektebinde ögreteler, başqa oquv yurtlarında, konservatoriyada, ya ilâhiylerde böyle bir bölmeler Mına medreseler bar, medreselerde böyle bir başlanğıç yapmaq kerek. İlâilerniñ manasını, olarnıñ faziletini, olarnıñ qıymetini añlatıp ve bir şolar oquğan medrese bitirgen balalar bu mına bizim imamımız bar edi, şimdi oqumağa kitti ya, Lömanov Edem, O ne qadar ilâiler bile. Ebet, bilmeyim, başqa balalar da bilemi, men. Yoq, yoq, asılda, kerçekten de Azov mektebiniñ diniy bu Azov medresesi, onda ögreteler, onda balaçıqlar. Ebet, bazıları qulağı olğan soyu bar, bazıları yoq, lâkin umumen alğanda ilâilerniñ ögrenmesi de o, demek, mektebiniñ nesine kire, programmasına kire, mıtlaq. Demek, ilâhilerni böyle, nasıl aytayım, kimer insanlarnıñ işte muzıkağa pek qulağı pek yaqın kelmey, amma oquğanları olğanı içün, demek, onı er bir insan aytması mümkün, doğrumı? Bilmek şart er alde, dedi, medresede. Qulağı zayıf adam, o, birinciden, ezan da oqup olamay, çünki ezannıñ da güzel maqamı bar. Mına, çeşit ezan oquğan adamlar eşitemiz. Bazınki yüreğine yata, bazı yatmay. Çünki onda bir maqam bar. Maqamsız şey yoq da. Ölçüsiz şey yoq. Er şeyin ölçüsi bar. Bunda da mına ölçünen kete er şey. Sözler de, er şey. Men bir şey aytmağa isteyim. Bizim köyde, demek, rametli babamız biznen oturğanda, onıñ ayrı bir evçigi bar edi. Anaynen babay, Rustem anasınen babası otura ediler. Ve babay ezan oquy edi er vaqıt. Lâkin bazı zamanda başqa, demek, babay bir yaqqa kitse, dua oqup kitseler, başqa bir kimseler oquy. Lâkin Yaş babayın oğlanlar. usulı evelden, nasıl oquy ediler cenkten ögüne, çünki o vaqıtta çoq camiler bar edi. Köpekler, bütün köy tım-tırıç, er kes, ruslar, ukrainler ayta ediler bizge, Ne qadar dülber, ne qadar qaidesi güzel, nazik. Kak krasivo vaş deduşka çitayet molitvu, dey edi. Kada on poyet, dey, sobaki ne layut, a kada drugiye poyut, sobaki layut. Amma kerçekten de başqa bir qulağı olmağan bir bir kimseler çıqıp ilâiy, neme, ezan oqusalar, İnanıñız, o köpekler başlaydı uldamağa. Vallahi bilâ, bu meni. Qırım toprağında yaşasa, ebet, köpek bile de o ne olğanını. Yoq, doğru oqulmasa, maqamı buzulsa, qaidesi buzulsa, o ayvanğa bile tesir ete. Mana men Türkiyede birinci bu ilâiniñ derecesini, ilâiniñ tesirini men 93 senesi Türkiyede. 92 senesi birinci kere bardığında. 93 senesi ameliyatta edim, bolnitsada yatqan edim. Ve onda, inanıñız, onda daqqasına-daqqasına ola da. Misal içün, bu yerde ilâiy başla, ne, ezan başlasa oqulmağa, bir, bir yarım daqqadan başqa bir yerde. Bütün türkiyli, Türkiye ilâiy ayta edi. Öyle bir tesiri bar. Ezan, ezan. To есть, ezan. Men bu ezan sesinen bir ay ezan sesinen turdım. Ana öyle bir Qısmet olsa büyük tesiri. biz de oña ketemiz. İnşallah, inşallah. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Rustem efendi, Gülzar hanım, ne güzel lâylalar aytasız. Bu biz içün Pek quvanç. Çoq yıllar keçti bizim Qırımğa kelgenmiz. Allağa şükür, bu peredaça da oldı. Alla sizge uzaq ömür bersin. Sağ oluñız. Cümlemiznen beraber. Sağ oluñız. Biz sizni pek sevemiz, Fetiye apteñiz. Sağ oluñ, men de tanış edim. Sağ oluñ, Fetiye apte. Menim bir sualim bar. Buyurıñız. Buyurıñız. Bu lâylalarnıñ bizim qırımtatarlarnıñ arasında. Çoq aytalarım, qayda barsañız, iştedirsiz. Endi yavaş-yavaş başladı bu şey de açılmağa, endi aytalar. Onıñ içün de biz yayılsın bu, ğayıp olmasın dep, mına bu areketlerimiz, bu notalarnen çıqarılğan. İnşallah, onıñ disklerini de çıqarırmız da, soñ onı qoyıp, demek, nota bilmegen adam da qoyıp özü televizorne diñlep Ögrenir. Ögrenirler. Ebet. Yayılır, demek, devam eter, inkişaf eter. Belkim bu kitap, mına Cemil bey yazdı bu kitapnı, azırledi, taqdim etti, amma belkim öyle bir insanlar tapılır, qaysı ki bunıñ qıymetini bilip, yardım eterler bizim Cemilge ve maqam Qaç ansambline. nushanen çıqtı, Cemil ağa? 400 dane. 400 dane daa. Disk yazmağa belkim yardımcı olurlar, men belesem. İlâiler diski mıtlaq yazılmaq kerek. Yırlar çoq yazıldı, amma ilâiler yoq daa. Pek doğru ayttıñız, Rustem ağa, ebet, disk çıqarmaq kerek. Disk. Disk çıqarmaq içün para kerek. Evet. Em onda söz selâsı da olmaq kerek, munacatnıñ doğru maqamı olmaq kerek. Çünki munacatnı er bir duada oquylar. Çeşit-çeşit maqamlarnen oquylar. Er şeyniñ özüniñ maqamı bar, yaraşıqlı, dülber. Ana, oğa nümüne olaraq soñ ögrenecek cemaat. İlâhiler oqumaq şimdi bir ananege çevirildi. Şimdi baqıñ, biz, misal içün, keçken oraza vaqtında bir qaç kere çaldıq iftarlarda ve halq pek sıcaq qabul etti. Yoq, biz de bunı duyamız, çünki mına biz bayram vaqtında ya da oraza vaqtında meydanda qoyamız ilâhilerni sıq-sıq. Ve bir çoq insanlar kelip işte soraylar, nasıl mümkün almağa, qayerden aldıñız, biz, biz de isteymiz. Ve mına bu disk degen şey şimdi, demek, mına vaqtı keldi endi çıqarmağa. Men de ümüt etem, belki bir qaç tane sponsor tapılır da, bizge yardım eterler, biz de yazarıq bu diskni, niayet. Özleri de faydalanırlar. E, sağ oluñız, bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñ, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Birinciden çoq sağ oluñız, Rustem ağa, Gülzar hanım ve Siz de sağ oluñ. Maqam ansambli. Çoqtan çoq büyükür sizge. Sağ oluñız. Mümkün olsa bir seval bereyim. Buyurıñ, buyurıñ, ebet. Mına, Rustem ağa. Buyurıñız. Mına siz körgen areketiñiz, Gülzar hanımnıñ areketi, aytayıq, çoq adamlarnıñ areketi siziñ arqañızdan. Şu meseleni, aytayıq, bir de birisi, aytayıq, bizim adamlarımızdan areket etem kitapqa yazmağa, şu kitaplarnı adamlarnıñ ögüne köstermege, deyik, bağışlamağa deyik, ya da Nu, añladıñız meni endi. Ebet, ebet, añladıq. Mına biz areket etermiz. Mına bu areketler, bu arekettir bu. Bugünki de areket, kitaplar da areket. Mına bu kitaplar, bu bütün bizim, demek, til, din aqqında çıqqan kitaplar, bular satıla. Bularnı Bizim almaq yayınlarımız mümkün. da yazıla. Ebet, Yazıla. ebet. Ve yüzyıllarnen soñ olacaq, bizim İnşallah. torunlarımız Ebet, baqarlar, körecek, bile, qısmet bile, olsa, bile, bile. pek güzel. Ve Çoq güzel. şunı qayd etmek isteyim, elbet, bir çoq insan bu bu meselenen meraqlana, bizden soñ ne qalacaq dep. Ve pek doğru sual şimdi Ebet. oldı. Men ister edim ki, vaqtımız tez keçe, men duymay qalam ve bizde daa üç... Nevbetteki ilâhige E, keçeyik, e, çünki e, vaqıt az qaldı. Bu ilâhi Mevlüt. Mevlüt, üç aylar vaqtında öyle bir devir bar musulman aleminde, Mevlüt ayları degen, Mevlüt ayı degen ay. O vaqıt çoq aytıla. Mevlüt aslı nedir? Mevlüt, bu orta asırlarda bestelengen bir eser, Azreti Muhammedni şereflegen eser. Onıñ adı Maqtağan. Mevlüt. Mevlüt. Mevlüt-i Şerif. Onıñ müellifi Süleyman. Bunıñ meddahi Süleyman, meddahi degeni, demek, avtorı, müellifi. Oqulsın er yerde, er an. Alla, Alla, dep artsın şan, bu mevlüdi Resülüllah. Ne qadar manalı sözleri, demek, bu ilâhini sözlerini aytıp oturmayıq, icra eteyik, diñlesin milletimiz ve. Ah, mikrofon. Bilin rahmeti Rahmandır bu mevlüdi Habibulla. Günah derdin. Derdiñe dermandır bu Mevlüdi Nebiyullah. Günah derdiñe dermandır bu Mevlüdi Nebiyullah. Resulün aşıq ümmeti İder Mevlüde hürmeti, Yedirir türlü nimeti. Bu Mevlüdi Habibullah, Yedirir türlü nimeti. Bu Mevlüdi Habibullah. Resule kimde ümmettir, İşi tezyimi hürmettir, Sevilmeye alamettir, Bu Mevludi Şefihullah. Sevilmeye alamettir, Bu Mevludi Şefihullah. Eger ümmet isen qardaş, Resul aşqına yedir aş, Tökülip ep közünden yaş, Bu Mevlüdi Resulullah. Aqıtıp em közünden yaş, Bu Mevlüdi Resulullah. Mevlüt oqutan güzenir, Diñleyen savap qazanır, Cennette huri bezenir, Bu Mevlüdi Nebiyullah. Cennette huri bezenir, Bu Mevlüdi Nebiyullah. Kim de oqutursa onı, Rahmete ğarq olur canı, Resulullah sever onı, Bu Mevlüdi Nebiyullah. Resulullah sever onı, Bu Mevlüdi Nebiyullah. Bunıñ meddahi Suleyman, Oqulsın her yerde er an. Bunıñ meddahi Suleyman, Oqulsın her yerde er an. Alla, Alla, dep artsın şan, Bu Mevlüdi Resulullah. Alla, Alla, dep artsın şan, Bu Mevlüdi Resulullah. Mına Mevlütniñ faziletini, Mevlütniñ qıymetini ve ne ekenini nasıl güzel añlata dane-dane. E, çoq sağ oluñız, qıymetli dostlar. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerfiñiz mubarek olsun. Çoq sağ oluñız. Sizge de şay olsun. Bağışlarsız, Rustem ağa, Gülzar apta, men berecek, aytacaq laflarım ve berecek sualim azçıq yayınnı manasından azçıq çetke kite, amma. bu canlı yayınnen, fırsatnen faydalanıp, bu sualni bermesem olmaz. Beriñiz, buyurıñız. Men Gülzartanı sanacı, yırcı, bütün taraftan bilgen, bütün halq tayın biz bilemiz, amma men ister edim ki, bizim halqımız Gülzar aptanı addiy qadın olğanını da bilsin. Neçün deseñiz, 2002 senesi, Gülzar apta, sizni qoluñızdan içken qaveni damı ale daa avuzımda tura. 2002 senesi Kamenkada olğanda sizge musafirlikke barğan edim men. Endi, Rustem ağa, sizge sual. Anavı arqañızda turğan qoqlaçıqlarıñıznı o balalarım yapa dediñiz o malde. Yoq. Bu sene, bu sene, bağışlarsız, bu sene mağa uzaq Rossiyadan musafirler keldi. Qırımdan Qırım tüsü alıp kitmege bir bahşış istediler, amma biz o qoqlalarnı niyetlenip tapalmadıq. Aytsañız, qaydan tapıp men olarğa sımarlacaq edim o qoqlalarnı? Halqımız pek, köresiz, ayneci bir halq. Endi bu cevapqa, bu sualge cevabını men bereyim. Bu qoqlalarnı aslı Rustem birinci ağa yapqan... sata, Gülzar apte yapa, Rustem ağa sata. Yoq. Birinci bizim oğlumız, o modelci, yani urba nesi, stilisti, o yapqan edi. Soñ o oquvını bitirgen soñ Kiyevde çalışa, kene urbanen oğraşa, amma şimdi Gülzar hanım yapa, añlatsın nasıl yapa. Yoq, Gülzar hanım öyle de eşitile. Bilesiz, men soraylar mende, Gülzar apte napasız deyler, men Eger maña musafirlikke kelseler de, men tamam şu qoqlalarnı yapıp oturğan vaqtımda meni demek körseler, rast kelseler, men aytam, bilesizmi, deyim, balalıqta qoqla oynamağa bermediler, ağır bir devir edi, şimdi qoqla oynayım. Şimdi qoqla oynayım. O qoqlalarnı men yapam. Onıñ içün. Qaydan alma mümkün, soradı seyircimiz. Onı sımarlasañ, iç olmadım eki afta beklemek kerek, çünki o ağır iş o. Amma qavem içken olsalar, afiyet olsun, buyursınlar, eger vaqtım olsa, yaparım, can yürekten. Demek, qaveñizni alıp bararsız, Gülzar apte. Qısmet olsa, bir bahşış olur. Ve bizde on daqqa qaldı, bizde daa bir eki ilâhiy bar, biz bunı mıtlaqa aytmağa kerekmiz. Demek, dörtünci ilâhiy adı Güzel Muhammed. Bu da, Bu da bizim Muhammed Peyğamberimizniñ bir şereflegen bir ilâhi. İşte, o ilâhini men aytacağım. Evet, buyurıñız. Mına, ustalar buyursınlar. Canım qurban olsun seniñ yoluña. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Gel şefaat eyle asi quluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Mümin olanların çoqtur cefası, Ahirette çıqar zevqı sefası. 18 biñ alemniñ Mustafası. Aşıq Yunus neyler dünyanı sensiz? Sen Haq peyğambersiñ, şeksiz, günasız. Saña inanmayan gider imansız. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Şefiallah, Ya Nebiallah. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhim cennet, Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhim cennet. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler, bu da pek meraqlı, pek Episi bir-birinden pek güzel. tesirli. Bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni diqqat ile, amma qısqaca mümkün olsa. Alo. E, buyurıñız. Ridvan. E, buyurıñ. Men seniñ qonşuñ bilesiñ, mına imam men, neme, Sarabuzda imamlıq yapam. Endi bilem, endi Çoq bilem. güzel. İmam yardımcısım. Çoq sağ oluñız, pek memnünmiz, buyurıñız. Rustemge bir cevabım bar, Rustemge. Buyurıñız. Buyurıñız, buyurıñız. Muhammed doğma kününi aytsa, ilâisini aytma mümkünmi? Nasıl? Muhammed doğğan künü. Muhammed doğdığı gece. Doğdığı gece, bar öyle ilâi, bilemiz. Bar, evet. İ, i, ne, cuma ilâisi, mümkün olsa. Cuma ilâisi de bar. Amma epsini biz bugün aytalmaq, çünki mında beş ilâiniñ vaqtı berildi bugün. İnşallah ileride. Aytacamız şimdi Bu zaman ahır zaman adlı ilâhini. Pek manalı ve bu ilâhi bizim zamanda insanlar nasıl deñişti ve insanlarğa napmaq kerek olğanını tevsiye etken ilâhi. Pek manalı, pek tesirli ahır zamanğa bağışlanğan ilâhi, ahır zaman ilâhisi. E, men bizim seyircilerimizge çoq teşekkürler aytmağa isteyim. Ve şimdi qonşum ğaliba telefon açtı. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler epiñizge seyir etkeniñiz içün, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Demek, bizim soñki ilâhimiz bugün Bu zaman ahır zaman ilâhisi. Ey, mükminler, bildiñizmi, bu zaman ahır zaman. Bundan evvel keldi keçti nice biñ yıl er zaman. Bundan evvel keldi keçti nice biñ yıl er zaman. Güzel eken iş bu insan, Güzel edi her zaman. Şimdi insan fitne oldu, Neylesin ahır zaman. Şimdi insan fitne oldu, Neylesin ahır zaman. Güzel eken. İş bu insan güzeledi her zaman, Her birisi nefse uydu, şerlerinden el aman. Her birisi nefse uydu, şerlerinden el aman. Bir ölüm bar bizim içün, bilmemiz ki ne zaman. Elde fırsat, dilde ruhsat, qıl namazın her zaman. Elde fırsat, dilde ruhsat, qıl namazın her zaman. Ağlayıq ki, yalvarayıq Rabbimize her zaman, Yardım eyler hepimize her mekanda, her zaman. Yardım eyler hepimize her mekanda, her zaman. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Pek meraqlı. Asıl da men bellesem bugünki yayınımız pek meraqlı oldı. Gülzar hanım, Rustem ağa sizge baqam, suqlanam. Siz öyle bir yaraşasız bir-biriñizge. Allağa şükür. Oşatmasa, yaşatmaz dey. Onıñ içün şükür, oşaymız em yaşaymız, Allağa şükür. Şikâyetimiz yoq. Ufaq-tüfek gıdır-gıdırlar er yerde ola, amma soñu tez keçe. Biz Atalar sözü bar, çanaq çölmek qaltırağan aile olmay. Qaltıramağan. E, qaltıramağan. Onıñ içün bizde de qaltıray. Amma biz 20 daqiqadan ziyade kin tutmaymız. 20 daqiqa eñ çoq. Aslı musulman adetinde üç künden ziyade kin tutmaq olmay, bilesiz. Çoq güzel. Büyükten büyük teşekkürler sizge bildirmege isteyim. Kelgeniñiz içün, yaraştırğanıñız içün. Men bellesem, sizde olğan bilgi kerçekten de bizim nesillerimizge qalmaq kerek. Biz onı saqlap qalıp, daa da quvetleştirmege kerekmiz. Cemil ağa, Maqam ansambline büyükten büyük teşekkürler, er daim olğanı kibi. Belki onı da kerek aytmaq, kelecek aftada, inşallah, Seytabla Memet musafirimiz olacaq. Qısmet olsa. İnşallah. Demek, qıymetli dostlar, mına yavaş-yavaş bugünki yayınımız da soñuna keldi. Men sizge de büyükten-büyük teşekkürler bildirem. Şunı qayd etmege isteyim, mahsus siziñ destekleriñiz ile böyle yayınlarnı biz ATR telekanalında azırlamağa imkân bizde peyda oldı. Çoq sağ oluñız ve kelecek çarşenbe kününe qadar epiñiznen sağlıqlaşam, sağlıqlaşam, amma şunı qayd etmege isteyim, ATR telekanalında qalıñız.